Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kuzizira kupitilira m'madera ambiri monga kunyika, kuchiteze komanso kwa vumbwe kumene kunazizira kwambiri ni madigiri 9, kumalingunde kunazizira ni madigiri 10, koma ku sukulu ya ukachenjede ya Masi kunazizira ni madigiri 11, kudeza komanso ku bwalo la ndege la Kamuzu kunazizira ni madigiri 12. Pakadali pano tiye tiyembekezere nyengo yozizira kupitilira makamaka usiku uno komanso mawa. Tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso nyengo yopanda mitambo mawa masana. Tikuyembekeza nyengo imeneyi ifa ya dera la mpweya olemera limene lakhazikika pa mtunda wa Malawi kulimbikitsa kuti kwathu kuno kusamakhale mitambo. Pachifukwa ichi usiku uno tiye tiyembekezere nyengo yopanda mitambo m'madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Ndipo mawa kuzazizira m'madera ambiri monga kulilongwe kumene kuzazizira kwambiri ni madigiri 12, kuzaziziranso ku Kasungu komanso ku Blantyre kuzomba ni madera ena ozungulira ni madigiri 14, koma mphepete mwa nyanja muzazizira momverera ni madigiri 18. Mawa omwewo tiye tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso yachangululu m'madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Koma masana kuzafunda m'madera ambiri monga ku Mzuzu kumene kuzafunda ni madigiri 25, kulilongwe kuzafunda ni madigiri 26 mozimozinso ku Blantyre, koma kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzatentha ni madigiri 31. Masana omwewa tiye tiyembekezere nyengo ya mitambo yapo ndi apo mchigawo chakumwera m'madera ochepa, komanso nyengo ya mitambo yochepa mchigawo chapakati, koma mchigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo yopanda mitambo. Mkuja loweluka tiye tiyembekezere nyengo ya mitambo yapo ndi apo m'madera ambiri, komanso tiyembekezere mwayi wa mvula yowaza makamaka mchigawo chakumwera. Za nyengo nzomwezi mulali ndi ine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.